Haino hai Teliamura ni Mai Ganga Sukanto class 12 school ni headmaster Babul Chandra Das ni mungwi khoroksa bwrwino horo WhatsApp twi hamya message, video call tei voice message khlaimani kasawi phaikha kok silchamung. Patimungni yagulo headmaster Babul Chandra Das ni mungwi Mai Ganga Gram Panchayat ni chairman ni thani kok silchamung bwlai yapharkha o hamjwk. School ni headmaster Babul Chandra Das ni tongmung hamyani bagwi haino hai koktwma bubago kasakha Teliamura ni Mai Ganga Sukanto class 12 school ni mung. School ni headmaster Babul Chandra Das ni sitra tongmung ni bagwi haino hai tolao klainani nangkha Mai Ganga Sukanto class 12 school ni borok. Mai Ganga Sukanto class 12 school ni headmaster Babul Chandra Das ni mungwi khoroksa bwrwino horo WhatsApp twi hamya message, video call tei voice message khlaimani kasawi phaikha kok silchamung. Patimungni yagulo headmaster Babul Chandra Das ni mungwi Mai Ganga Gram Panchayat ni chairman ni thani kok silchamung bwlai yapharkha o hamjwk. Patimungno twiwi soi kubui buj thumjaknani bagwi sanmung tisakha Agartala Ramnagar amchaini o hamjwk. Kok silchamung manmani yagulo hati barsani bisingo joto panchayat adongrokno twiwi meeting khlaijaknai hinwi sakha Mai Ganga Gram Panchayat ni chairman Sukomol Kor. এনে হয়তো দুই দিন পরে পরে স্কুলের ভিতরে এনে তামশা হইব, না হইলে আবার আমরার দোষ। কে দিছে অভিযোগ এবং কি অভিযোগ দিছে? আপনার একটা কাগজে দেখলাম যে লেখা। মাই গঙ্গা সুকান্ত দ্বাদশ শ্রেণী বিদ্যালয়ের হেডমাস্টারের বিরুদ্ধে বালা কিছুদিন আগেও একজন মহিলা কমপ্লেন দিয়ে গেছে লিখিত, কিন্তু কি অভিযোগটা কি দিয়ে গেছে? অভিযোগটা ওই ফোনের আলাপ নিয়ে, এরকমই মনে হয়। ফোনের আলাপ। উনি কি বিরক্ত করেন ওই মহিলাকে? এটা সঠিক আমি বলতে পারবো না। না, অ্যাপ্লিকেশনে কি লেখা আছে? আচ্ছা, ঠিক আছে, অ্যাপ্লিকেশন কয়েকদিন পরে দরবারটা আমি কিছুদিনের মধ্যে করবো, ঠিক আছে। Phiyaba patimungno twiwi Mai Ganga Sukanto class 12 school ni headmaster Babul Chandra Das ni bwkhaktwi manliya mungsa phirokmung. Kok silchamung manmani yagulo Mai Ganga Gram Panchayat ni adongrok bobo hai saktharmung naharno abo jorano kok sanai. Teliamura ni simi Hironmoy ni kokthum, Chini Khorang.